Oke dulur, ini windu audio dari Jember dulur ya. Di cek sound windu audio. Penampakan windu dari belakang ini sangat besar sekali dulur ya. Ini windu membawa 18 subwoofer dan boxnya seperti Sriwijaya ya. Ini ada karung pasirnya juga di sini. Kita lanjut ke depan ya. Di soundnya windu audio ya ini ya. Ini pesertanya latihan
Belum karnaval tapi sudah karnaval duluan ya. Is the answer.